Jadi, nyo mokak pandangan mato tu satarang-tarangnyo dek Allah. Tapi, ndak bisa kito diskusikan, Pak. Misalnyo, ambo mancaliak, lah mancaliak Allah, nyo tanyo dek tuan ambo ko, "Tuak, alah mancaliak Allah?" "Alah." "Baa bantuaknyo?" "Ah, ndak bisa ambo caritoan. Ambo tanyo lo baliau itu." Jadi, nikmatnya melihat Allah tu ndak bisa diceritakan kepada siapa pun. Atau carilah tiket ka sarugo. Jan tiket ka narako jo dicari. Ya kan? Kalau di dunia ko, Pak, ndak ka bisa kito mancaliak Allah. Dia meliputi alam semesta ini. Jadi, seluruh alam ko, tamasuak jo awak-awak, jo samuik-samuik, dikuruang dek zat Allah. Maka beliau Allahu Akbar. Ndak bisa dilihat. Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah mematikan kita tadi malam dan dibangunkannya kembali pagi ini. Itu sudah kita alami sepanjang usia kita masing-masing. Saya dimatikan malam, dihidupkan pagi. Sudah 72 tahun kurang 3 bulan. Begitu juga Bapak Ibu. Kenapa orang tidur disamakan dengan orang mati dalam doa itu? Karena orang tidur tidak tahu apa yang terjadi sekelilingnya ketika dia tidur. Walaupun napas orang tidur itu labiah gadang dari urang jago. Iyo. Ambo ndak ado urang jago tu kadanga bakaruah dek ambo. Tapi kalau urang lalok, nyo istirahat tu, tapi angoknyo gadang. Ado ibu mandanga cak itu? Ya kan? Ado ambo nan taruih ambo danga itu, istri ambo. Kutikonyo alun maningga, kini ndak tadanga lai. Jadi, orang tidur itu dimanfaatkan oleh orang maling, sehingga dia kemalingan. Ujungnya nanti, wa ilaihin nusyur. Tidur itu akan selamanya lagi. Kita kembali kepada Allah, dibangkitnya setelah hari kiamat. Dan perlu kita pikirkan, semua yang kita cintai, rumah lantai duo, rumah lantai tigo, rumah lantai ampek, rumah besar, istri besar, tinggal. Kalau kudah wa ilaihin nusyur. Ya kan? A tandonyo wa ilaihin nusyur tu alah ado tandonyo. Kalau kito nan lah di ateh 70 ko lah banyak tandonyo, Pak. Partamo, ndak talok salat basimpuah kaki lai di ateh kurisi. Tu tandonyo tu ndak lamo tu dah. Nah. Nan kaduo, sagalo bulu lah putiah. Washta'alar ra'su syaiba. Ya kan? Seluruh bulu di kepala telah memutih. Wa anal azmu minni, tulang belulang sudah lemah. Itu tandanya. Kalau dalam papatah Minang, a tandonyo. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi. Di kampuang ambo di Baso, Pak, sabalun ado mik, itu urang maningga tu digua tabuah. Tigo-tigo bunyinyo, tuang, tuang, tuang. Tu diparantian sabanta. Ha, diulang liak. Tuang, tuang, tuang. Ha, sampai sambilan kali. Samo jo takbir ari rayo. Ha, itulah mangecek surang, sia jangkang tu. Jadi di kampuang bahaso maningga tu, Pak, jangkang. Lah babunyi lo tabuah tigo-tigo, sia nan jangkang. Sudah tu baa lai, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam. Doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Sasayang-sayang istri ka awak, Pak, lai amuahnyo mambuek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, nyo nian nak gati ari, lai doh. Ndak ada, Pak. Jadi, jan picayo nah ka bini apak ko nyo sayang ka awak. Dia sayang, tapi tidak mungkin sasayang Allah ka awak. Ibu jangan terlalu percaya suami sayang kepada ibu. Ya kan? Banyak suami mudonyo baru istrinyo maningga. Alun tumbuah rumpuik di kubua lai nyo bini lai. Ya kan? Ah, ibu cuito se dalam kubua caliak. Jadi, kalau ditanya orang, bagaimana jawabnya? Bu, ibu mana yang cinta kepada suami ibu dan cinta kepada Allah? Mana yang lebih dalam? Baiko jawab lo, ambo tunjuakan lo. Baiko dikecekan cinta ka Allah, kok indak. Jadi, bagaimana jawabnya yang rada-rada tepat? Tapek bana tu ndak mungkin, parakiraan awak manusia ko tapek bana. Salalu meleset. Dahulu kecek urang ari ka kiamaik 2012, lah 2024, alunnyo kiamaik ari. Ah, itulah parakiraan manusia. Jadi jawabannya, saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Lebih kepada Allah, tidak kurang kepada suami. Kalau bapak ditanya, saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Labiah ka Allah, ndak kurang ka istri. Kiro-kiro lai saiyo, Pak? Iya kan? Ah, begitu caranya menjawab. Kenapa? Kalau kita telah meninggal, ada tiga yang mengiringi kita ke kubur itu. Nan duo pulang, nan ciek tingga. Benarkah itu? Ah, Nabi mengatakan begini, "Yatba'ul mait fi qabrihi salasun." Yang mengiringi mayat ke kubur itu tiga. Yang pertama, ahluhu, keluarganya, termasuk andai tolan, karib karabat, ipar, besan, kawan dakek, kawan jauah, pacar lamo, pacar baru. Tu ahluhun. Wa maluhu, harta. Saya pernah mengiringkan mayat orang kaya, Pak. Otonyo Alphard duo, putiah ciek, itam ciek. Ya kan? Lah tabukak pintu oto ko. Kecek ambo, kok mayik ko nan ka dimasuakan ka dalam. Kironyo indak maju lo oto ambulan. Sabab di Alphard ko indak ado tampek mambujuan mah. Ha, jadi awak mati alun takubua lah, nan naiak oto awak tu indak awak doh. Urang nan ka maantaan. Lah salasai awak dikubuan, badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Kubua tatimbun urang pai. Ah, nan pai tu ah, ahluhu tadi. Keluarga tadi. Wa maluhu, harta, oto Alphard pulang baliak. Wa yabqa ma'ahu wahid, tinggallah beserta kita satu. Apa itu? Amaluhu. Kalau kito caliak sacaro umum, Pak, untuk membahagiakan keluarga, untuk mengumpulkan harta, yang ketiga ini sering dilalaikan orang. Apa itu? Amal. Inilah manusia yang tidak memanfaatkan waktu. Ada ayat pendeknya, "Wal 'asr." Demi waktu, "Innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus salihat, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Jadi, orang yang lalai untuk beramal karena mengumpulkan harta dan membahagiakan keluarga, itu orang rugi. Ndak ada masa menangnya orang itu. Karena apa? Waktunya habis terbuang untuk dunia. Itulah yang disebut orang rugi. Bapak-bapak nan manjadi urang padagang, amuah ndak rugi? Kok ditanyo? Indak. Padagang ko, Pak, kok dapek labonyo se, lipek takulai ndak? Lipek takulai labo tu. Jan lai ka rugi, pulang pokoknyo ndak amuah. Ya kan? Hendaknya kita seperti itu untuk mengumpulkan amal. Nafsu kita yang seperti itu untuk amal hendaknya. Jangan untuk dunia. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, karano sarupo itu, kini bulan puaso bara hari tingga lai? Kito amati satiok tahun, Pak, puaso lah di ujuang ko, urang samakin langang. Iya kan? Tapi ada beberapa masjid itu sudah mulai iktikaf. Rami urang iktikaf di masajik. Ini sebenarnya orang yang beruntung. Karena di ujung-ujung Ramadan itu ada malam Qadar. Kito ulanglah baliak carito ko, walaupun ado tiok tahun. Malam Qadar itu, andaikan kita membaca Quran, andaikan kita membaca zikir pendek saja, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Saat kita asyik membaca itu, malaikat turun di malam itu. Maka amal kita itu sama dengan orang beramal 83 tahun. Kalau di dunia kini ko, Pak, ndak dapek awak malam Qadar. 83 tahun umua, lai untuak beramal sadonyo? Indak. Maso awak ketek, kito alun diikap. Dari 15 tahun ka ateh baru diikap. Malah ado urang nan sapakan ko baru tobat baru. Umuanyo lah 70. Baranyo bisa beramal. Jadi, kalau dapat kita malam Qadar, nilai yang 83 itu ndak ada minusnya. Plus, kita bulek mandapek pahalo amal tu 83 tahun, indak kurang-kurang. Ya kan? Jadi, biasakanlah iktikaf setelah di ujung Ramadan. Ya kan? Kaum muslimin, setelah itu berbagi. Malakik tibo maso nan dikatokan Nabi, Pak. Maso awak kini alun basuo dek awak lai. Tapi alah ciek di ma? Di Brunei. Di Brunei kini urang lah muzaki sadonyo, Pak. Ndak ado nan mustahik lai. Jadi di Brunei tu ndak ado rakyat sultan tu nan ka diagiah zakat lai, Pak. Nyo lah bazakat sadonyo, mampu. Itu salah satu ciri hari kiamat, kalau sudah dunia seperti ini. Itu kan ciek negara ketek baru. Kalau sudah dunia, sudah jadi muzaki sadonyo, ndak ado nan mustahik lai. Ya kan? Itu kaum muslimin lah ampia hari kiamat. Sekarang bapak-bapak, kalau di nagari awak ko, batambah banyak urang nan mustahik tu, Pak. Ndak batambah saketek tu. Iya kan? Kenapa? Karena ada penyaluran zakat itu, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, masih ado sabagian awak nan diagiahan ikan. Kalau saandaknyo baa, nan diagiahan panciang. Ambo ndak mangapik daun kunik, kado, Pak. Nan namonyo bazis, nan paliang dahulu maagiahan panciang ko, Pak. Ah, itulah zakat nan takumpua dari karyawan Semen Padang. Telkom, Telkomsel, Pupuk Sriwijaya, ya kan, Semen Gresik, tu belajar ke Semen Padang. Jadi zakat karyawan Semen Padang tu, Pak, ditanyo urang, a nan bisanyo. Ambo bisa manggaleh nasi malam jo garobak di laman toko urang nan lah batutuik. Ah, diagiahnyo. Bara pokok, bara bali garobak. Ah, itu namonyo nan diagiah panciang. Ko ado urang kayo, Pak, nyo suruah datang urang ka rumahnyo babarih 3 kilo. Nyo agiah pitih 400.000 sorang. Ado nan tapijak gai, dek barabuik. Ya kan? Jadi zakat itu bukan begitu. Nan kito agiah panciang. Kalau ikan diagiah, nyo arok an se ikan ko taruih. Ndak barani nyo tukang panciang. Hanyo baa memberdayakan ekonomi orang miskin itu bisa terangkat. Dia berusaha lagi. Mulanya dia mustahik, akhirnya dia muzaki. Ah, urang nan dibantu Semen Padang tu, Pak, lah banyak nan berhasil. Ha, jadi apak-apak nan kayo bana itulah buek. Jan bagi-bagi pitih 400.000 jo disuruah urang babarih 3 kilo panjang. Ini. Jadi, ka kito agiah panciang. Jadi, kalau kita bisa memanfaatkan rezeki kita serupa itu, ya kan? Walaupun agak sakali, ha, urang tu bajaso dapek. A nan ka ditiru masalah itu, Pak Ustaz, pisang. Pisang. Ibu-ibu, apak-apak nan barasa dari kampuang, nan urang gaeknyo urang tani, nah, tu dibaso di kampuang ambo dulu, pisang tu penghasil pisang terbanyak baso tu. Kini punah. Ado ndak pisang nan babuah duo kali? Indak, sakalinyo, Pak. Tapi bisa bermanfaat. Apa itu? Bisa dibuek oncong-oncong atau lapek pisang. Ado bisa nagosari, ado goreang pisang. Ado lo pisang kini lah dimasuakan ka plastik, baagiah saka, pisang a namo tu? Ah, molen. Iya kan? Apo donyo babuah sakalinyo, tapi bamanfaat sakaliliang. Ambo bacoan falsafah iduik pisang ko yo. Tiru itu beko, jan kacang miang ditiru. Ha. Barajalah ka bakeh pisang. Iduik hanyo sakali jo, umua nan indak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo lah taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, cako rogeh kini badaun. Paneh bamusim tak nyo layua, dek ribuik indak tabokekkan, sampai maurai bungo mandak. Ibu-ibu nan barasa dari kampuang lai tahu bungo mandak? Pisang nan jolong kalua tu, rareh-rarehnyo. Bantuak bungo, atau mandak namonyo. Nyampang bisuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, makanan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek niaik mukasuik alah sampai, mambari guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang, batang lapuak jatuah ka bumi. Umua sampai tugas lah jadi, jariah indak dikana lai, cukuiklah Allah manilainyo. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Itulah falsafah iduik pisang, lukisan adaik Minangkabau. Cubo ibu ulang baliak. Ya kan? Nyo sakali babuahnyo, Pak. Ah, nan kabanyakan ditiru urang, tapi ndak urang Padang Baru ko, ado urang lain. Ah, kacang miang nan nyo tiru. Manga? Nyo manggaleh nasi bulan puaso pakai Warung a namonyo? Ah, warung kalambu. Itu pancarian ambo baa lai, ceh. Iya kan? Kalau kacang miang ko nan ditiru, bukan urang se nan ka gata, awak gata jo deh. Bara namo kacang miang ka? Bara namonyo, Bu? Duo. Duo. Nan partamo namonyo kacang miang. Tu namo keteknyo. Lah gadang bagala bio-bio. Kalau Ristawardi, namo Ristawardi, gala Inyiak Tungkek Marajo. Kini ndak Datuak lai doh, Pak. Maso Datuak tingga di kota, se ndak mau pulang ka kampuang. Ya kan? Jadi Datuak kini ko banyak sio-sio se, Pak. Jadi Datuak tingga di Jakarta. Ya kan? Jadi, kalau nan mudo diagiah Datuak, nyo tingga di kampuang, baru nyo bisa rapek niniak mamak. Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Dibabankan baban ko ka inyo. Sabab nan mudo masih rancak memorinyo. Di apak kalau ado jo nan datuak di Padang ko, umua lah labiah 80. Ya kan? Agiah ka kamanakan lai. Iduik bakarilahan namonyo. Di situ ustaz besok mambuek tungkek, inyiak tungkek marajo lai. Alah pantas jadi inyiak, alah lah gaek. Ya kan? Lah 72 tahun. Ha, tapi kalau di Padang, inyiak tu harimau dinyo. Ya kan? Ha, kalau di kampuang kami, inyiak tu tampek batanyo. Baa kacang miang tu, Pak Ustaz? Nan banamo kacang miang lah gadang sibio-bio. Dek iduik sarupo urang pulo, mangigai di rantiang kayu, manjala di ateh tanah. Buahnyo labek co kacang paga, buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digauik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ha, tu. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, jadi kita manfaatkan Ramadan yang tinggal ini bisa melatih diri kita menjadi nafsul mutmainnah. Bapak-bapak, awak bisa kecewa nanti kalau ndak jadi urang taat, Pak. Ya kan? Ambo bacokan, yo. Wa nada ashabun nar. Menyeru penduduk neraka, ashabul jannah, ke penduduk surga. Nyo imbau penduduk sarugo ko dek penduduk neraka. A katonyo, "An afidhu alaina minal ma'." Agiahlah kami aia nan sajuak tu agak sataguak, ndak tangguang kariangnyo rakuangan, sakik. Dan makanan yang diberikan Allah sebagai rezeki untuk kamu penduduk surga. Au mimma razaqakumullah. Manjawab urang di sarugo, qalu. Jadi, ko kalau dalam ilmu nahu saraf, Pak, qalu tu jamak. Berkata seluruh penduduk sorga. Kalau Nabi mangecek, Pak, kan qala. Hadis Nabi tu qala. Ba mangko qala, Nabi sorang se mangecek. Kalau basamo-samo urang mangecek, qalu. Nah. Jadi, itu dipelajari, Pak, ado di pesantren. Di PGA kan ndak ado, di sanawiyah ndak ado. Jadi, Apak kalau ingin anak jadi ulama, masuklah sekolah ke pesantren. Tapi kalau jadi orang intelektual, se sembarang salah sekolah. Nan banyak langka tu kini, ah. Ulama. Jan lai ulama, Pak, mubaligh se kalau ndak ingek awak di musajik ko mancari, Pak. Ndak ka dapek bulan puaso. Banyak urang nan tak dapek untuak caramah Ramadan. Masih kurang mubaligh, walaupun lah banyak. Kecek apak, ibuk, sadonyo musajik ko dapek ustad caramah Ramadan? Ndak. Nyo tarawih sudah Isya lai. Wah, itu ndak dapek ustad. Bab itu, lalai mancari. Nan sabananyo, nan kaduo, mubaligh tu saketek. Tapi kalau urang mangicuah pemilu, banyak. Ini bapak yang jan lai ulama, mubaligh se langka. Ah, kecek urang sarugo, indak bisa doh. Makanan jo minuman nan kami makan ko haram untuak kalian. Ah, tapi itu yang kita baca, Pak, jamak untuak basamo. Supayo nak jaleh dek awak, agar bisa kita bertindak a nan ka kito lakukan. Kito paketek skopnyo. Suami masuak sarugo, istri masuak narako. Tapi sabalun itu, ambo tanyo apak ibuk dulu. Tadanga di urang sarugo, urang narako mangecek, dakek sarugo jo narako tu atau jauah? Ah, banyak nan tak tahu, Pak. Dima ambo batanyo, dakek ceknyo. Kalau dakek sarugo jo narako tu, taraso angeknyo di urang sarugo, ndak nyamannyo. Cubolah ibuk mambaka sarok dakek ka sinan. Dakek-i sarok tu, nan dibaka tu, banyak. Angek. Jadi, kenapa bisa didengar oleh orang sorga? Contoh nan paling randah, ambo contohan. Awak duduak di ruang tunggu bandara, manunggu diimbau untuak naiak pesawat. Lah naiak pesawat, lai lansuang jalan? Indak, nyo manunggu, ado nan ka tabang, ado nan ka balabuah. Tu diatur dek urang palabuahan. Kalau di Jakarta, Pak, lah naiak ka pesawat tu bisa satangah jam tagak jo baru. Ya, tagak jo baru. Alun jalan lai. Karano manunggu pesawat turun naiak, bandaranyo sibuk. Ah, setelah pesawat itu, ketika pesawat di bawah, lai nampak di mato awak a nan ado sadonyo? Indak. Tapi kalau pesawat lah take off, ya kan? Awak duduak di bangku A, dakek jendela. Itu nampak kalau di BIM ko tu, kalau awak di pintu jendela sabalah kida, nampak tambak udang, tampak lauik, tampak rumah-rumah urang. Kalau di bawah, kalau awak di bawah, di bawah dasar tanah, ndak nampak. Jadi, kalau kita naik ke atas, pandangan mata kita semakin banyak melihat apa yang ada. Jadi, Nabi ketika Isra Mi'raj itu, Bapak, naik ke langit yang ketujuh, itulah tempat letaknya sorga dan Sidratul Muntaha, itu nampak di beliau apo isi alam nan di bawah. Langik nan kaanam, langik nan kalimo, langik nan kaampek, sampai dunia bumi kita ini terlihat oleh Nabi di atas itu. Maka beliau bersimpuh membaca At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Itu nan kita ulang-ulang dalam salat kini. Ya kan? Karena Nabi terpesona melihat sebahagian, sebahagian merupakan kebesaran Allah. Jadi di akhirat nanti, Pak, mato awak ko dipatajam dek Allah, talingo dipanyariang. Labiah nyariang dari talingo lintah. Lintah, Bu, kalau adonyo dalam tabek, jauah di suduik sinan, nah, ado bituan aia siko. Nyo tibo sakali tu. Jadi di akhirat tu ndak ado urang pakak badak, apo lai dituriak. Ya kan? Tak ada. Pandangan mata tajam, sehingga penduduk sorga, apa yang belum dia rasakan di dunia ini, di akhirat diberi kesempatan oleh Allah melihat. Apa itu? Wajah Allah. Jadi, nyo mokak pandangan mato tu satarang-tarangnyo dek Allah. Tapi ndak bisa kito diskusikan, Pak. Misalnyo ambo mancaliak, lah mancaliak Allah, nyo tanyo dek tuan ambo ko, "Tuak, alah mancaliak Allah?" "Alah." "Baa bantuaknyo?" "Ah, ndak bisa ambo caritoan. Ambo tanyo lo baliau itu." Jadi nikmatnya melihat Allah tu ndak bisa diceritakan kepada siapa pun. Atau carilah tiket ka sarugo. Jan tiket ka narako jo dicari. Ya kan? Kalau di dunia ko, Pak, ndak ka bisa kito mancaliak Allah. Dia meliputi alam semesta ini. Jadi, seluruh alam ko, tamasuak jo awak-awak, jo samuik-samuik, dikuruang dek zat Allah. Maka beliau Allahu Akbar. Ndak bisa dilihat. Jadi, di akhirat nanti, ya kan, kaum muslimin, para jamaah, makonyo walaupun sarugo jauah jo narako, tadanga di urang sarugo, urang narako main. Bisuak kok ambo tanyo, jan dikeceknyo dakek nak. Jauah jo. Itu kan lah ado lo ka ibu caritoan di lua beko tu. Asa lah ibu indak lalok mandanga kaji ambo ko, ah, bisa ibu carito lo di lua ko. Tapi kalau lalok, ndak ado nan ka dapek cieknyo. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Lai tadanga dek ibu tu? Ai, lai. Iya kan? A jawab urang sarugo, kalau nyo suami isteri, "Diak, sabananyo cinto uda ndak putuih ka adiak. Awak salapiak sakatiduran sabanta, sakalang ulu bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Ibo ati ambo adinda masuak narako, tapi salahnyo di adinda. Lah uda tagahan dahulu jan karajo jo di PT Budanir, adiak mada jo." Ah, PT Budanir tu, Budanir tu Badan Usaha Dana Rentenir. Banyak karajo nan lain lai, ah, karajo nan ka ganjia-ganjia tu. Sadangkan Allah lah mangecek, Allah mamarangi riba, manyuburkan sadakah. Adonyo nyo baliakan, manyuburkan riba, manyingkirkan sadakah. Kalau jalan ka tidiang limpak tu, hanyo purak-purak lalok se. Tapi kalau ado urang ka manyalang pitih 5.000, nyo mintak bayia 6.000. Lai bisi impak tadi? Lai, alhamdulillah. Ndak ilang tu doh, Bu. Indak pernah ilang. Ya kan? Kadang-kadang awak kan ado ndak infak doh, wakaf. Wakaf ko nan biasonyo nyo catat dek pangurus. Ya kan? Di papan. Ah, dilatak lupo pangurus, ndak usah tanyoan. Bab itu, malaikat lah mancatat, malaikat ndak pernah lupo doh, Pak. Apolai baburuak sangko ka pangurus, ndak nyo catat dek pangurus ko doh. 50 juta den bawakaf ka Masajik Muhsinin, ndak nyo catat, akolah nyo kelok lo pitih ko macam. Ha, ya kan? Malaikat lah mancatat tu mah. Kalau kita ikhlas. Ya kan? Ndak bisa suami tadi membagi rezeki sorga kepada istrinya yang berada di neraka. Ah, jadi baa nan rancak, Ustaz? Ingek maingek lah kito suami isteri ko yo, Bu. Kalau lalai suami ibu salat, ingekan. Lalai isteri apak baibadah, ingekan. Supayo kito samo masuak sarugo nanti. Ambo, Tuan, mandoa sampai kini ndak lupo doh. Ya Allah, bini ambo nan mati ko jolah isteri ambo di sarugo, ya Allah. Bab itu, isteri ambo tu manuruik mato ambo rancak. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Iya kan? Apak kan ndak jo pernah basuo jo inyo doh. Nah. Baa mangko rancak, Ustaz, ma sampai limo anak ambo jo inyo. Satiok baranjak, nyo tambah bakilek jo kuliknyo tu. Anyo kan lah gaek mati tu, Ustaz. Iyo lah umua 65. Tapi asa masuak sarugo, padusi tu babaliak ka usia 19 tahun. Ndak ado gaek-gaek tu doh lai. Di dunia ko kan barubah taruih bantuak awak. Ha, di sarugo ndak. Tu mangko disabuik dek Allah, khalidin. Fadkhuluha khalidin. Khalidin tu indak tatap tingga di sarugo sajo. Sehat, kekal. Iya kan? Muda, kekal. Abuak itam, kekal. Gigi indak tangga-tangga, kekal. Di sarugo tu ndak ado gigi tangga nanti lai, Pak. Kekal sadonyo. A bara kulik tinggi awak di sarugo tu, satinggi Nabi Adam, Pak. Ndak ado nan pendek-pendek sarugo, nan singkek kini ko saba sajolah. Nanti asa masuak sarugo, tinggi 70 heto, kulik putiah, usia bantuak 25 tahun, nan laki-laki. Nan padusi tinggi 50 meter, samo jo Siti Hawa, kulik putiah. Ya kan? Usia 19 tahun. Ya kan? Jadi Tuan mandoalah taruih, "Ya Allah, masuaklah kami baduo-duo jo istri kami ka sarugo, ya Allah." Tuan bujang nanti baliak. Rancak, gagah sarupo dulu. Caliak sajolah foto marapulai sari. Ah, bantuak itu baliak. Kalau kini, kalau bantuak taruang bawok ko. Ha, ni bapak-bapak nanti ndak. Nanti babaliak gagah baliak. Di sarugo tu kekal sadonyo. Ado ciek lai, Pak. Kalau awak makan di dunia, ndak buang aia awak, baa kiro-kiro? Sakik awak, baurusan awak jo dokter. Ah, di sarugo tu nanti makan lamak-lamak, awak ndak buang aia. Lai ndak sakik awak tu, Ustaz? Ah, itulah sarugo. Makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah oleh Allah menjadi keringat, dia keluar di pori-pori ini, baunya bau parfum kasturi. Ado ndak ibu-ibu mambali parfum kasturi? Kalau ado, nak kantau tu KW, palsu. Nan aslinyo di sarugo. Kulik putiah rancak, umua 19 tahun. Iya kan? Ah, suami awak itu jo, kalau awak samo taat, bara ka seronyo tu. Nah, khusus bagi kami, ibu jan bingik ndak? Ndak, lain ndak bingik, ibu? Ko Nabi nan ngecek ndak den, ah. Ini, Pak. Kami laki-laki ko ditambah sambilan urang bidodari. Al-Quran manamoan hurun ain. Bara? Sambilan. Ado nan batanyo, sambilan istri, 10 jo bini awak, baa malayan inyo tu, Ustaz? Tapi awak sinan mudo taruih. Ndak ado layu-layu, eh. Sehat. Ah, itulah nikmatnyo sarugo. Kalau ado lo urang buang aia di sarugo tu, Pak, tu ado lo WC, atau ado lo tukang barasiahan, ah, karajo jo urang di sarugo tu. Iya kan? Di sorga, salat se kito ndak disuruah lai doh, Pak. Puaso ndak disuruah. Ndak ada lagi kita beribadah di sana. Atau enaknya sorga. A sia nan ka masuak itu, ha, baco surah Al-Fajar ujuangnyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nan ka masuak sarugo tu nafsul mutmainnah. Di kalau bakoa jo apak bulan puaso ko tu nafsu apak, nafsu amarah no. Badomino bataruah teh talua jo apak bulan puaso ko tu nafsu amarah no. Ndak amuah tunduak. Ya kan? Nan nafsul mutmainnah tu tunduak ka Allah. Nyo karajokan amal wajib, taragak nyo manambah jo nan sunat. Karena apa? Untuk memberatkan timbangan sebelah kanan. Ya kan? Apa panggilan Allah sudah tu lai? "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Allah reda, awak reda. Pertemuan yang paling baik itu pertemuan orang husnul khatimah dengan Allah. Ah, reda timbang baliak. "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Sia hamba tu? Pertamo Allah, pertamo Nabi, Rasul, Nabi, urang-urang mati syahid, ya kan, orang-orang salihin, sahabat-sahabat Nabi, ya kan, "Fadkhuli fi ibadi." Alah takumpua awak jo itu. Jadi awak batamu jo Umar bin Khattab kan nanti, Pak. Itu urang sangat istimewa, Pak, Umar bin Khattab tu. Ah, istimewanyo, Ustaz. Umar bin Khattab datang dari Jalan Sudirman. Setan dari Jalan Rasuna Said ko ka pai ka Sudirman. Ah, nampak di setan, ah, mainda setan ko. Nyo tanyo di kawannyo, "Ba mainda, ndak lanteh ngan den batamu jo Umar tu dah." Bara hebatnyo iman Umar tu, Pak. Ndak talok di Ibilih batamu jo nyo. Kalau Umar nan kini nyo iriang-iriang ni setan taruih, Pak. Ah, babauak jo itu, sudah tu, ah, kecek Allah lai. "Wadkhuli jannati," masuklah ke sorga-Ku. Ya Allah, masuklah jamaah Masjid Muhsinin ko ka sarugo, ya Allah. Walaupun ado sabagian nan mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Inyo ka lai datang juo. Masuklah nyo ka sarugo, ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bapantun ambo buliah, cek? Duo buliah, yo. Ambo kan tingga di Pauah, Pak. Di Pauah tu ado Koto Lua, ado Batu Busuak. Nah. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.